Ok, nyob zoo na, nyob zoo rau tag nrho kwv tsoom phooj ywg nyob rau hauv YouTube na yom. Hnub no kuv rov qab los ua ib qho review txog kuv cov xim khab nyob rau hauv lub npaum li xav Q Success yom. Ntev kawg li lawm tsis tau los vim yog hais tias tsis tau khoom kiag li thiab, ces kuj thov zam txim ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg uas nej cov cov kuv thiab yom. Kuv yuav los neb nam txog kuv cov xim khab hais tias muaj dab tsi thiab dab tsi na. Nws kuj muaj kheej xam as yom, xws li hais tias xes laj, muaj xes laj muaj peeb, los yog hais tias txhiab muaj, mav naj. Tag nrho kuv cov xim khab cov kheej xam as nws kuj muaj li no yom, thiab haj tseem tshuav thiab na. Haj tseem tshuav xab pus ntxuav muag thiab tshuav ntau tsav ntau yam, tab sis mas hnub no kuv kuj los neb nam txog lub xes laj ntawm no yom, hais tias siv pab tau dab tsi thiab zoo dab tsi na. Yog hais tias hnub no koj yog ib tug neeg lub ntsej muag qhuav qhuav thiab yog ib tug neeg uas muaj muaj kab txoom kab laus yom, es lub sij hawm thaum koj luag kiag na pom tej kab txoom zaws li no na, ces koj siv lub xes laj no pab tau zoo tiag tiag li na, thiab tseem pab kom koj lub ntsej muag nws dawb mos zoo nkauj tuaj thiab. Yog ib co xim khab kuv siv kuv nyiam tshaj plaws li yom, kuv siv kuv nyiam tshaj plaws li. Lub xes laj ntawm no pab tau zoo tiag tiag li na, pab tau zoo tiag tiag li. Kuv hnub no kuv twb siv siv lawm yom, nws cov nab ces yuav zoo li no na. Ok, cov nab ces zoo li no yom, cov nab ces nws zoo li no xwb, zoo li no xwb. Ces koj cia li coj txhuam tsuag tsuag rau koj tej phim xwb yom. Thaum yuav muab txhuam rau los ces nws xwm qhauv nqaij tshaj plaws li na, nws xwm qhauv nqaij tshaj plaws li thiab nws tsw qab tiag tiag li yom, nws tsw qab tiag tiag. Yog tias hnub no koj yog ib tug neeg muaj xwm tau tias es ua cas koj muaj muaj liub los los yog tias ntsej muag heev heev thiab muaj hiav na yom, muaj hiav ntsej muag tsis dawb tsis du li no ces kav tsij los siv lub xes laj ntawm no yom, los qhib koj lub siab los siv lub xes laj ntawm no, nws xam maj pab tau zoo tiag tiag li. Cov no yog cov xim khab nyob rau peb lub npaum li xav Q Success. Kuv twb los ua ib qho video ua ntej qhia rau nej lawm tias kuv hauj lwm nyob rau hauv no yom, nws kuj tau nyiaj zoo thiab xim khab los kuj zoo thiab na yom. Xim khab los kuj zoo thiab, yog hais tias kuv ib tsoom phooj ywg leej twg ho tab tom tshawb nrhiav txog ib txoj lag lus uas ua yooj yooj yim tau nyiaj na, ces los nrog kuv ua ke na, los nrog kuv ua ke yom, kuv haj tseem txais neeg txhua txhua lub sij hawm. Nws tau nyiaj zoo thiab ua yooj yooj yim xwb, khe hnub no koj siv zoo lawm koj qhia toj rau lwm tus siv xwb ces koj yeej tau nyiaj yom. Thiab koj haj tseem tau ib qho nyiaj, ib yam li hais nyiaj qhab neb nom los tsam npaum li xav thiab na. Ces koj hnub no koj siv, xws mus hais tias koj siv lub peeb ntawm no na, koj tha tau zoo zoo nkauj zoo yam no kuv siv na, kuv twb siv lawm na lub peeb na. Nws tsis txho yom, nws tsis txho tsis txaij, siv tau niaj niaj nws zoo nkauj li no xwb. Yus cov phim zoo li cas ces nws siv tau niaj niaj nws zoo nkauj no xwb na. Koj siv lub peeb ntawm no, koj siv tau zoo lawm koj neb nam toj mus rau koj cov phooj ywg los yuav siv xwb los koj twb tau ib qho qhab neb nam li tes tau ib qho percent, npaum li xav lawv yuav faib ib qho percent rau koj vim hais tias koj coj tau neeg los nrog lawv ua lag luam no na, los nrog lawv yuav noj yuav siv li ntawd na yom. Khe hnub no peb hloov kev yuav khoom na yom, peb hloov kev yuav khoom xws li yav tas los peb mus yuav nyob rau hauv tab laj yom, peb mus yuav tas li tas li xwb. Peb mus yuav, peb yuav yam khoom zoo coj los siv zoo lawm peb mus yaum peb ib co neeg los mus yuav, mus yuav hauv lub hab na, peb tsis tau dab tsi rov qab. Tab sis mas hnub no peb pauv txoj kev xav, pauv chaw yuav xwb, peb los yuav nyob rau hauv tus txhab Q Success. Xim khab muaj qhov yom, muaj a has xwm, muaj kheej xam as los tias muaj puis, puis rau zaub rau yees plas ib puas tsav yam ntawd na. Peb hloov kev yuav, peb los mus yuav coj los siv rau peb tus kheej zoo lawm. Peb neb nam toj mus rau peb tej phooj tej ywg, peb coj peb tej phooj tej ywg tuaj mus yuav xim khab, yuav khoom nyob rau peb lub npaum li xav Q no xwb, peb xam maj tau ib qho percent los tsam npaum li xav, npaum li xav lawv haj tseem faib ib qho percent rau peb thiab. Ces qhov no nws kuj yog ib txoj lag luam nyob rau hauv npaum li xav Q Success yom. Khe hnub no tias ເປ່ຽນວິຖີຄິດ ຊີວິດປ່ຽນ, pauv yus txoj kev xav ces yus lub neej yuav hloov na yom. Khe pauv chaw yuav, pauv chaw yuav xim khab coj los siv rau yus tus kheej thiab. Yus coj neeg mus nrog yus yuav khoom, yus yuav khoom coj los siv zoo lawm yus coj neeg mus nrog yus yuav xwb, npaum li xav lawv haj tseem faib ib qho vaj ntsig rov qab rau yus thiab ces yog ib txoj lag luam zoo heev li. Txhob siab deb yom. Los nrog kuv ua ke na. Los nrog kuv ua ke, qhov no kuj yog lub peeb, peeb lus xi kaj. Xam lab nej twg nyiam nyiam teej na yom. Ok. Peeb lus xi kaj. No kuj yog mav naj, mav naj kom ntsej muag tsis txhob mas mas, tsis txhob tawm pob, tsis txhob muaj hiav na. Mav naj, mav hmo ntuj yom. Ok, qhov no kuj yog ib kheej ntawm cov kheej xam as hab tseem tshuav xab npus los yog tias foam laab naj tshuav ntau ntau tsav ntau yam, tab sis mas hnub no kuv kuj los neb nam me ntsis no xwb, lwm lub sij hawm kuv mam li los neb nam txog peb cov a has xwm mus noj npa nploos peb lub hab kais los yog tias mus kho peb cov mob nrog peb lub nrog cev na. Ces sib ntsib dua lwm daim video tshiab yom, nyob zoo nej txhua leej txhua tus.